Alu-alu damang matutupan Yesus Kristus anak ini batana sa sadai na panuwa kami siya Diyos sa duhot tamangya mahidi-hidi mudarna na badiyay. Alu-alu damang alu-alu damang matutup di perbadian aruan siya na may doon siya na Tuhan Yesus Kristus na padong burian na badiyay. Alu-alu damang Tuhan Yesus Kristus doon di perbadia o piamang panggol pragonsi na matulan rasa na alok jalan di bataro haruan di saluhutna no ay baydang madulugod ang gula-gula los panuno madulugod ang sopa-sopay asa durungan sopa hamis kiruas ihuria na bebe badulugod di batanya huba na sasaday natuho palagi doon taroon doon tuwana na Tuhan Yesus Kristus ng mari o kompita na doon di berbagi nama Leo nasi sari dosa lasmiroha doon dari baru nasurasudai paedamang ma gondang muda-mudai laos padung butuh gondang sopa-sopai. Bisa pahami Tuhan Jehovah marhiti tangan siwa juzum do roha noain pe amang panggul pargosi nain lihat tulung nami Kristus sileho pasu-pasu sama paridangi nami tukor tibiom amani parida memang kodang lihat-lihati asama ngaliat kami makanason jalan makamolati ho pasu-pasu ini batak naung sangat Tuhan ini asama ngaliat kami mangulupun hangguluan naung pinatuban Tuhan Yesus Asamangalia kami mamaritaho balita nauli jala patupahon pulau nasiyong hay asahot aborasam kot lasmiroha kot hanamiyo kot asunangan tubang tsunami baik damang ma godang melihat itu.
sinabi. Dahil na balik. Karso na kaningan kamsat namin na yung isong eme na marluto do oras ito dito di. Siya kami sa sektor 5 na pasato so kata na medyo matokol kata ni eme na marluto. Marluto po kang gabi ang marluto sa mga sa kita at sa lugar na rugas niya gabi may padugon. So Paraspir, so neta na medyo manubang pirma pakibal baru pasawan. Kilo pa kami sa lugar na rugas niya gabi padugon. Luju-luju kan sudah ka pangamuan. Ya so di pwede mo. Yang panitia nasional yang berdita kasong sakti na buo sa dusur kanami sa sektor 5 parada. Di na po sa sakti na yung kami yang mga berdita doon mga panitia sa loob na ba pwede mga ordang na upartusi. Pwede mang. Siya kami sa interliban sa mga pasatu saksi namin ay yung inabuhi terpagong kami sa Diyos ko namin di ako panitia nasungan niya mo ang partida ng ulo ni Uluria nasungan niya ang partida namin nasungan di ang partida doon ang partida ng Uluria namin adong di Diyos ko namin di ang partida doon di ang partida ng Uluria Sunah nama dua nama dokter sudah kurung besar kebibalia. Yang sudah nasabah di namin na sa kami sa 5 na pagkabila
sudah burung atau satu juga dia. Dan sudah sebelum Nabi. Nabi kami bisa terlibat sesadia. Pasal dari Naimang Rubi panitia pesta ketiga. Tuhan. Sehari Tuhan. Kamu kerja nama. Roma. Dari murid baik. Di tersama lima yang petita ng guru hurian namin. Baik naman ba? Ako sa tuloy. Huwag lang tigas.
Oh iya. Oke, itu siapa? Nah kira-kira nih. Betul itu. Betul siap. Oke.
Parmaki? Hah? Lamre? Situ orang. Itu kan? Ano kay katong yung anak di ba? Jar pergi ya, mau mesti boleh turun. Ada lihat doang kan kapit tuan po. Wala damang. Pasilang. Wala daw, ma'am. Belum pergi mesti jatuh. Ina. Bagani kepada persidaruan. Hari ini ruas di HKBP batu mundo gabi. Ai wida di ida Tuhan ini. Tak kasih masih bawa Sa disuruh masa aku kortea di garas. Nunga sa pesta gotilon, pesta las keoha di bagasa tikion. Di bagasa kuria KBB batu tunggu. Lereng mahida mangolu, gabi jala orang sa di koma ingir-ingir pulung naik rata-rata. Akka hasilua na harga, akka papaheran daringgan. Tortor nama sayuli, papaheran nama sayleher. Pasautum mata dewata. Asa tahu juga, asa finahu ma inamate. Nanti tuh apa? Kamu dulu, kamu lihat tuh kali masuk baru terakhir malam si tiu-tiu lama. Oh no, oke. Asal bisa nama?